dag neeg dag tuag, txaus rhiab txaus ntshai. Nyob zoo thiab nawb tsoom kwv cov tij, tsoom phooj cov ywg, tsoom niam cov txiv, tsoom nkauj cov muam sawv daws huv tib si. Zoo siab thiab txaus ntshai thiab nyob rau hmo no kuv Hmoob Dub tau rov qab los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no thiab hmo no kuv los tham txog ib txoj neej neeg uas txaus rhiab txaus ntshai na. Nej sawv daws ho los koom kuv thiab peb los sib hem sib hem ziag no mus rau ib pliag zog tom ntej no thiab seb ho yuav txaus ntshai mus zoo li cas. Es seb ntawm koj tus kheej ne, koj ho tab tom tsav tsheb ib leeg mus rau tej qhov chaw tsaus ntuj nti nti, es pom lub me nyuam teeb liab pluj pliv ua yus ntej pem xwb no los koj ua twb zoo ntsia pem koj hauv ntej thiab seb tej ntu me uas kev lem thiab kev nkhaus ne ho puas pom tib tug niag sawv dub nciab pem koj hauv ntej. Ntsej muag mas nyam zaws, ntshav ncauj ntshav ntswg mas ris sua dub nciab xiav lus na. Es tsam koj ho ceeb ho ntshai thiab koj ua zem muag tig mus pom li ntawd thiab ua rau koj poob plig thiab os. Ho hais rau tej tug uas tab tom pw rau tom tej me tsev tom qhua pw ib leeg txiav twb to tsis tshua tau luag no los koj ua twb zoo ntsia ntawm koj ib sab thiab seb tsam ib pliag koj mloog mloog dab neeg ne, koj tig loo mus rau sab tod na pom muaj leej twg nrog koj kauv ib daim pam. Koj yaws kiag daim pam no ua cas pw tib tug me dub nciab xiav lus, ntshav ntuj ntshav ntswg mas si luj laws xwb, yog ua rau koj ceeb thiab koj ntshai thiab os.